Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan i ja pa pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PJJ-nta i bas tanggal 9 seh ku bas tanggal 15 Maret tahun 2025. Alu bahan ogenta jenda, Kolose 3 ayat 16 seh ku bas ayat 17, ogeken kami man banta. Kolose 3 ayat 16 seh ku bas ayat 17. Kata Kristus si dem alu kinibayaken nggeluh min i bas pusuh peratenndu, siajar-ajarenlah kam alu kepentaren. Endekenlah masmur, ende-enden pujin ras ende-enden pertendin. Rendelah muji Dibata dingen ngataken bujur i bas ukurndu. Dage ntah kai gia ibahanndu subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Jesus janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Kekelengen ni Tuhan, temata i bas minggu enda siajar-ajaren alu kepentaren. Tulisan kecilna i jenda, Musyawarah Warga Sidi Runggun. Kekelengen Tuhan, adina i bas tulisan kecil enda, kerna Musyawarah Warga Sidi Runggun, adi sinehen i bas tata gerejanta, bab 39, i bas pasal 164 e me kerna musyawarah warga Sidi Runggun, si pemena, musyawarah warga Sidi Runggun adalah sarana bagi warga dan majelis runggun untuk saling memberi masukan mengenai perkembangan kehidupan bergereja di runggun dalam bersekutu, bersaksi, dan melayani. Jadi, musyawarah warga Sidi Runggun enda merupakan sarana bagi warga dan majelis runggun. Jadi, labo untuk warga saja kari enda-enda nina, tapi termasuk pe majelis runggun ka pe mbereken masukan mengenai perkembangan gereja enda. Artina, gelah ula kari hanya perpulungen si mengkritik, hanya perpulungen si mereken masuken, tapi lit kari masuken i bas majelis runggun nari la ka terterima oleh jemaat, bage me kira-kira. Kekelengen ni Tuhan si peduaken, maka nina jenda musyawarah warga Sidi Runggun bukan merupakan sarana pengambilan keputusan. Jadi labo kari kai si cakapken kita i bas musyawarah warga Sidi Runggun e sada keputusen, tidak, tapi itu nanti dibicarakan lagi di dalam rapat majelis. Jadi ntah pe banci kataken i bas sidang majelis runggun. Kekelengen ni Tuhan, si seterusna pe jenda makana musyawarah warga Sidi Runggun dilaksanakan untuk mendengar laporan perkembangan jemaat dari BPMR. Jadi, BPMR pe kari ya, i bas bidang-bidangna iturikenna ka kerna perkembangan i bas perpulungenta. Janah labo BPMR ngenca i jenda mbereken laporen, tapi pe beserta dengan seksi-seksinya. Jadi, di luar BPMR enda pe beserta seksinya, bage pe pengurus unit pelayanan, Mamre pe i je ka ia mereken laporanna, Moria pe i je ka, KKR pe i je ka, Saitun pe i je ka. Pokoknya kalau ada unit-unit pelayanan yang lain, pengurus PJJ, di situlah dia memberikan laporan kerna perkembangan jemaat selama sada tahun e. Bage pe serta pengajuan usul-usul tentang kehidupan bersekutu. Jadi, usul untuk kehidupan bersekutu, untuk bersaksi, bage pe melayani, serta pembinaan guna pertumbuhan jemaat. Ertina, i bas musyawarah warga Sidi Runggun e, si icakapken i je, uga makana pertumbuhanta i bas persekutuan banci semakin baik, uga persekutuanta semakin baik, uga kita i bas hidup bersaksi semakin baik, bage pe uga pelayanenta semakin baik. Ula ka kari i bas musyawarah warga Sidi Runggun e enggo ka je kesempatenta ka untuk mengkritik seseorang, tetapi bagaimana supaya program itu semakin bagus? Bagaimana supaya persekutuan itu semakin bagus? Bagaimana supaya pelayanan itu semakin bagus? Ula kari sentimen pribadita ka je si utaraken i bas kita ngelakoken musyawarah warga Sidi Runggun enda. Bage pe, i jenda isingetken makana usul ntah pe masukan tentang persekutuan tadi, kesaksian bage pe pelayanan dan pembinaan harus ditampung dan ditanggapi oleh Majelis Runggun dalam bentuk keputusan pada sidang Majelis Runggun yang terdekat. Ertina, labo ka kari kai ka si usulken jemaat e kerina ka uai, uai ninta, tapi harus ka nge enda sicakapken i bas kita ngelakoken sidang Majelis Runggun. Jadi, i bas kita ngelakuken musyawarah warga sidi runggun enda bukan satu mengambil keputusan, janah ula ka i je kita kari mengutarakan sentimen pribadi kita kepada orang yang sedang mempertanggungjawabkan laporan perkembangan jemaat e. Sabna pertumbuhan jemaat e tanggung jawabta ras-ras. Uga pe kari gigihna pelayan Tuhan e, kalau jemaat itu tidak mau mengikuti apa yang diutarakan, apa yang disampaikan oleh majelis itu, labo banci mejile pelayanenta bage. Janah adi lit ka pe usul-usul i bas jemaatta nari, kita ka sebagai majelis pe harus ka nge enda sitampung, harus ka sipertimbangken, gelahna banci semakin hari pelayanan kita pun semakin baik. Kekelengen ni Tuhan, sue ras temata ndai i jenda, siajar-ajaren alu kepentaren. Jadi, judulna i jenda siajar-ajaren alu kepentaren. Ketika kita memberikan pengajaren, ketika kita memang lit niatta guna siajar-ajaren, arus min pentar kita i jenda i bas siajar-ajaren e. Ula ka kari motun ka si ngajari daripada si man ajaren, bage me kira-kira. Ertina, mauna orang yang mengajar itu lebih pintarlah, lebih bijaklah. Sabap jaman genduari enda, mbue ka nge jelma, jago kapna bana, padahal kai pe lot pembetehna, tapi suka kal mereken pengajaren bage me kira-kira. Padahal si isehkenna pe pengajaren e mun si labo iangkana. E maka kita kari i bas musyawarah warga sidi runggun enda, mari dage kita siajar-ajaren alu dem kepentaren. Ertina, kalau memang yang kita tahulah yang kita sampaikan, ula kari kuakap, kuakap ninta je rusur. Jadi, suatu kepastian yang faktalah yang kita sampaikan. I bas kita siajar-ajaren enda, kita banci sharing, kita masih bisa berbagi, tapi maunya yang kita sampaikan itulah suatu kebenaran, bage pe yang kita sampaikan itu adalah maunya fakta bage. Ola kari la lit datata si bahan-bahani, bagenda min bandu, bagenda min bandu, ninta la lit datata ngerana e bage. Jadi, adi kin memang ateta siajar-ajaren alu kepentaren, kepentaren si lit i bas kita e, maunya lit data i bas kita, bage pe fakta yang kita sampaikan, ula kari kuakap ninta rusur, tapi mari kita menyampaikan satu hal yang benar, satu hal kebenaran yang kita sampaikan i bas kita siajar-ajaren enda. Dan pastikan, sebelum kita memberikan pengajaran bagi orang lain, maunya sih ya, sebelum kita melakukan pengajaran kepada orang lain, aturna min, sebagusnya, selayaknya, yang kita ajarkan kepada orang lain itu tahu kita. Ola kari sibereken pengajaren man kalak, padahal si ajarken kita e pe la iangka kita. Contohna, bage kuakap bas tata gereja, kuakap ninta, padahal tata gerejata pe la lit, sioge pe la pernah. Boleh kita memberikan masukan sesuai dengan tata gerejanta, tapi lit min sioge pasal piga bab piga. Engkai? Gelah asum kita siajar-ajaren enda, lit i je kepentaren, ertina bukan kata kita yang kita sampaikan, tapi sesuai ras tata gereja si enggo iresmiken oleh gerejanta. Kekelengen ni Tuhan, erpalasken Kolose 3 ayat 16 seh ku bas ayat 17, i jenda isingetken maka nina, "Kata Kristus si dem alu kinibayaken. Nggeluh min i bas pusuh peratenndu," ertina, firman Tuhan itu penuh dengan kekayaan, ertina firman Tuhan itu akan memberikan kita kepintaran, itu akan memberikan kita hikmat, itu akan memberikan kita kemampuan untuk mengajar. Firman Tuhan itu akan mengajari kita untuk berbicara. Firman Tuhan itu akan mengajari kita untuk bertingkah laku. Firman Tuhan itu akan mengajari kita untuk berpikir. E maka i jenda ikataken, kata Kristus si dem alu kinibayaken, firman Tuhan itu banyak hal positif yang bisa dia lakukan untuk mengajari kita ke arah yang lebih baik. Jadi, firman Tuhan e min nggeluh i bas pusuh peratenta nina. Bage pe, siajar-ajarenlah kam alu kepentaren. Ertina, saling mengisilah kita penuh dengan hikmat. Ola kari i bas kita mbereken pengajaren man jelma si deban dengan emosi. Ula kari i bas kita mbereken pengajaren man jelma si deban dengan kebencian dan amarah. Tapi maunya ketika kita memberikan pengajaren, memberikan masukan kepada orang lain, itu penuh dengan kasih sayang dan memang berlandaskan firman Tuhan, fakta yang kita sampaikan, kebenaran yang kita sampaikan, ola kari si la lit e pe si pelit lit, faktana la lit, bage data kita nggak ada. Kekelengen ni Tuhan seterusna jenda isingetken, endekenlah Masmur, ende-ende pujin ras ende-enden pertendin. Nyanyikanlah Masmur, naikkanlah Masmur kita, doa kita kepada Tuhan untuk bisa selalu menenangkan hati kita ini, untuk bisa selalu menenangkan jiwa kita ini. E maka jenda pe katakenna, "Endekenlah Masmur, ende-enden pujin ras ende-enden pertendin." Ertina, bernyanyilah kita untuk Tuhan, kai pe si belasken kita si rehna i bas pusuhta nari, maunya itu untuk memuji nama Tuhan. Semua yang datang dari hati kita ini, semua yang keluar dari mulut kita ini, maunya untuk memuji nama Tuhan. Bukan untuk memuji diri kita, bukan untuk mencemooh orang lain, tapi maunya untuk memuji nama Tuhan. Rendelah muji Dibata dingen ngataken bujur i bas ukurndu. Jadi, setiap perkataan yang keluar dari mulut kita, maunya itu untuk memuliakan nama Tuhan, dan itu juga sebagai ucapan syukur di dalam hati kita. Dage ntah kai gia ibahanndu subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Jesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Kekelengen ni Tuhan ayat 17 enda isingetken man banta, apapun yang kita lakukan dalam perkataan dan perbuatan, bahanlah e i bas gelar Tuhan. Adi enggo berlandaskan gelar Tuhan, otomatis kata-kata kita pun tidak menyakitkan orang lain. Perbuatan kita pun tidak menyakitkan orang lain. Enda kari teridah i bas musyawarah warga si di runggun enda. Uga kita menyampaikan masukan, uga kita menyampaikan laporan, uga kita, ertina, memberikan komentar untuk laporan yang disampaikan oleh gereja nandangi kita. Apakah di situ terlihat kata-kata kita yang membangun atau kata-kata yang memang memperkitik temanta, kata-kata yang merendahkan orang lain? Apakah i je kari perbuatan kita perbuatan yang mendamaikan atau perbuatan memang yang tidak mendamaikan? Jadi, pernah ka nge e pengalaman kami ya di dalam pelayanan ya, maka mon-mon tempa-tempa i bas sidang musyawarah warga si di runggun e, i je kesempaten ka ibahanna guna menyerang pribadi seseorang, bukan programnya. Pernah ka nge inanami kami bas pelayanan. Labo program ndai ibas, mejile nge programna, cuma lit sentimen pribadina sitik kal je. Lalap ipegalangna. Maka lit ka teman enggo ka ikut-ikuten. Ate kami arah Kata Dibata i bas minggu enda isingetken man banta, maka ntah kai gia ibahanndu subuk i bas pengeranan ras perbahanen, lakoken i bas gelar Tuhan nina. Lanai kari perkataanta i je, yang keluar bukan lagi sentimen pribadi kita, tapi yang keluar itu adalah bagaimana supaya persekutuan kita semakin baik, bagaimana supaya program-program di dalam runggun itu bisa berjalan, bagaimana biar kesaksian kita semakin baik, bage ia. Jadi, lanai kari kata-kata yang memang menjatuhkan, kata-kata yang mengkritik, yang tidak bermakna, janah lanai kari kita i je pe asal ngerana saja, tapi i bas musyawarah warga si di runggun enda, mari kita berhikmat ngerana, janah berbicaralah sesuai dengan kebenaran. Enda lalap ingetken kami, sesuai dengan kebenaran, sesuai dengan data, Faktalah yang kita sampaikan di dalam musyawarah warga si di runggun enda. Bage pe i bas perbahanenta, bagaimana nanti kita bisa menerima laporan i bas majelis nari? Ula kari langa pe dung majelis e ngerana enggo ka leben ka si jawapi. Ula kari kita ngenca ateta, cakapta ibegiken, tapi lit masuken ka arah runggun bage ka min kam nina man banta la ka teralokenta. Jadi, teridah kari i jenda, adi kin memang kata Kristus e nggeluh i bas kita, i bas pengerananta pe kari, banci menjadi berkat man orang lain, bage pe i bas perbahanenta, tuhu-tuhu banci membawa kedamaian bagi sekitar kita. Kekelengen ni Tuhan, i bas diskusinta jenda, lit dua. Maka nina, "Kai ertina kata Kristus si dem alu kebayaken nggeluh i bas pusuh peratenndu?" Ertina, enda menurut kami kari banci ka sikembangkenna, kata Kristus si dem alu kebayaken, firman Tuhan, yang memang penuh dengan berbagai hal yang positif, maunya itulah yang ada di dalam hati kita masing-masing. Ertina, firman Tuhan itu, banyak hal positif yang bisa bertumbuh di dalam hati kita kalau kita pakaikan. Jadi firman Tuhan itu memiliki banyak makna positif, maunya itulah yang ada dalam hati kita. Firman Tuhan itu bisa memberikan ketenangan, firman Tuhan itu bisa memberikan kedamaian, bisa memberikan kesabaran, bisa memberikan roh pengampunan, bisa memberikan roh yang saling mengasihi. Karena firman Tuhan itu penuh dengan makna yang positif, banyak hal yang positif yang bisa dia lakukan dalam hidup kita. Maunya itulah yang kita pelihara. Jadi, dem alu kebayaken nine, banyak hal yang bisa dilakukan oleh firman Tuhan itu untuk mengubah hati dan pikiran kita. Maunya itulah yang kita pakai dan terapkan dalam hati kita. Kekelengen ni Tuhan, sipeduaken jenda, i bas kita ngelakoken musyawarah ngawan i runggunta, kai nge si arus ilakoken gelah teridah pengerana ras perbahanenta jadi pasu-pasu man kerina kalak? I bas pengeranata kari, e lalap ulihi kami. Ngeranalah sesuai fakta, ngeranalah sesuai data, ngeranalah kita kerna kebenaran, ula si la lit e pe kari si pelit-lit i bas musyawarah warga si di runggun enda. Terkhusus man banta ka kari majelis, pandita, pertua diaken, emeritus, ula ka kari kita ka je bas musyawarah warga si di runggun e, ula ka kita je si jawapen, tertah nari ngker la kita ersada bage me ia. Maunya kita i je pe banci saling menopang, banci kita saling mengisi, banci kita saling memperlengkapi. Ola kari kita enda ka pe, majelis enda la ka sada cakapta, sabap engkai, sermon ningen la kita reh, rapat ningen la kita reh, seh bas musyawarah warga si di runggun e kita ka je si jawapen. Malu dong, nampak kali dong kita nggak sehati gitu ya. Nampak kali kita itu nggak ada kekompakan, nampak kali kita enda pe la ersada i lebe-lebe perpulungen. Jadi adi labo kak lit kiniersadanta, kita saja serayan la ersada, bagaimana kita harapkan jemaat itu bisa bersatu? Kita nge lebe serayan enda banci ersada, e maka banci sibabai ka perpulungenta e ersada. Kekelengen ni Tuhan, maka nina jenda, i bas kita ngelakoken musyawarah ngawan i runggunta, kai nge si harus silakoken gelah teridah pengerana ras perbahanenta jadi pasu-pasu man kerina kalak? Sada lebe, jadikenlah kata Kristus e ringan i bas pusuhta. Kalau firman Tuhan itu kita hidupkan dalam hati kita dan pikiran kita, kita nanti bisa berhikmat ketika berbicara. Kita berhikmat ketika bertindak. Janah i bas musyawarah warga si di runggun enda kari la keakuanta i je si muncul, tapi kata Dibata i je si utamaken. Apapun yang kita bicarakan, kita kembali kepada firman Tuhan. Apapun yang kita bicarakan itu, landasannya adalah Pustaka Si Badia. Kai pe kari usulta e, kai pe kari i je mungkin keluhenta, kai pe kari i je masukenta, mari kita kembali kepada firman Tuhan. Sebab dasarta i bas kita muat-muat sada keputusen, e me kata Dibata. Dasarta e me kap tata gerejanta. E maka pengarapen kami i bas kita mempersiapkan musyawarah warga si di runggun enda. Mari dage kita ras-ras mempersiapkan dirinta sebagai majelis BPMR, bage pe unit-unit pelayanan, pengurus kategorial, kerina kita, ula kari sibebanken ka ku bas BPMR ka i bas pertanggungjawaben laporan i bas musyawarah warga si di runggun enda. Tapi kerina kita muat bagin, unit-unit pelayanan, BPMR, majelis, bage pe pengurus kategorial, Moria Mamre, Permata, KKR, Saitun, adi lit kin unit-unit yang lain yang seharusnya kita memberikan laporan i bas musyawarah warga si di runggun enda, mari radu ras kita nusunsa. Mari radu ras kita mpesikapsa, bage pe perpulungen Tuhan. Apai pe kari kita si ikut i bas musyawarah warga si di runggun enda, jaga cara bicara kita agar tidak menyakiti orang lain. Jaga tingkah laku kita agar tidak saling menyakiti. E makana kuncina sada kal, bahan kata Dibata e ringan i bas pusuhta, gelah banci kari pengerananta pe banci membuat suasana menjadi baik, bage pe tingkah lakuta. Kita tidak membuat orang lain tersinggung, tidak membuat orang lain marah. Ertina, kita bisa tegas, tetapi dalam ketegasan kita harus kita berhikmat menyampaikan suatu kebenaran. Tuhan si masu-masu kita, janah selamat mempersiapkan diri untuk memasuki musyawarah warga si di runggun. Mari dage kekelengen Tuhan si ajar-ajaren kita alu kepentaren si rehna i bas Dibata nari, gelah arah kepentaren si ibereken Dibata man banta, pengajaren yang kita sampaikan itu benar-benar datangnya dari Tuhan. Amin.